E gobierno di coalicion a tuma accionnan hopi importante na 2017 y 2018. E decisionnan importante, ami ta yama nan accionnan, mi no ta yama nan medida pasobra mi ta yama nan accionnan pa salba e pais aki. Anto un di nan ta e aumento di BBO cu nos a haci na 2018. Esei ta bai hasi 2 aña pasá ku nos a hasi esaki, unda ku nos a oumentá e BBO 2.5% i 1.5% di nan ta destiná pa lokual ta e BAVP, ku ta e parti pa kubri lokual ku ta e défisitnan ku nos ta tin pa lokual ta proyektonan PPP lagá atras sin ningun dekkingsgraad. I banda di esei, nos a bin ku e oumento riba aseina pa lokual ta alkohòl i tabako. Esei ta e únikonan ku nos a hasi durante e último 2 añanan aki. 2019 no tabatin nada nada di kambionan, nada nan yama medida kon nan ke yam'é. Anto esei ta lokual ku mi ta kuestioná, pasobra kada bes mi ta skucha den rueda di prensa di AVP, tur kaminda ta grita medida, medida, pero niun rato nan no por spesifiká kua ta e medidanan. Wèl, ami sa spesifiká pa nan kua ta e dos medidanan ku nos a tuma. Esei ta e úniko dosnan ku nos a tuma desde 2018. En bèrdat a konosé un oumento di preis riba sierto produktonan, pero esei no ta e úniko elemento ku a kousa preisnan ta subi, pasobra mi no ta wak niun hende ta kuestioná e preisnan ku a subi di konteinernan, lokual ta e handelsfeenan di Astec, niun hende ta kuestioná nan. Mi no ta wak oposishon, mi no ta wak e independiente ku ta man drechi di e hendenan aki, si e tambe ta kuestioná nan. Pasobra esei tambe tin influensia enorme riba preisnan i esei niun hende no ta kuestioná. Pues, atrobe, si bo ta papia di medida, bo tin ku bisa kua. I esei mi ta pidi prensa tambe, ora ku nan kusa papia di medida, pidi nan spesifiká kua ta e medidanan ku nan ke mete. Pasobra ami den parlamento ta dos ahustashon, manera nan ta yam'é tambe, nan tabata yam'é, ami ta yam'é akshonnan pa salba pais Aruba, ku ta e oumento di BBO 2.5 i e subimento di preisnan di lokual ta aseins di alkohòl i tabako. I ta keda na opshon di abo komo komunidat si bo ta sigui huma mas òf bebe mas, e ta keda na bo prerogativa ki bo ta hasi.